Shalli ala nabi witabassam, dan nabi tabassam witabassam, dan nabi tabassam. Allahumma shalli alaihi, shalli ala nabi witabassam, dan nabi tabassam witabassam, dan nabi tabassam. Allahumma shalli alaihi. وفي جميعه توسط الخبر. Salah lagunya nih. وفي جميعها توسط الخبر أجيز وكل سبق دام حذر. وفي جميعها توسط الخبر وكل سبقه دما أجيز وكل سبقه دما حضر. Ya, ajiz tawassut al-khabara fi jami'iha. Ajiz, ya, bolehkanlah. Ajaza yujizu, ajiz, bolehkanlah tawassutul khabar, menaruh khabar di tengah. Tawassut artinya ditengahkan khabarnya. Artinya khabar berada di tengah, berarti fi'il, khabar, isim. Nah, begitu. Fi jami'iha, pada semuanya. Fi jami'iha, pada semuanya. Terus wakulun, dan semua orang Arab, ya, wakulun, ya, kulul Arab wala atau kulun nahwiyin, dan semua ulama nahwu katanya di sini sabqul khabar dama hazar, melarang. Wa kullun hazara sabqahu dama, ay sabqul khabar dama. Semua ulama nahwu hazara, melarang. Sabqul khabar dama, mendahului khobar daripada dama. Ya, berarti tidak boleh khobar dulu baru dama, tidak boleh. Itu maksudnya kullun, ay kullun nahwiyin, ay kullul Arab, semua orang Arab. Katanya di sini hazara, melarang sabqul khabari dama, mendahulukan khobar itu dari lafaz dama. Ya. Muraduhu, maksud beliau di sini, an akhbar hazil af'ali, sesungguhnya khobar dari fi'il ini, illam yajib taqdimu 'alal ismi, jikalau tidak wajib mendahulukannya daripada isim, wala ta'khiruha anhu, dan tidak wajib juga untuk mengakhirkannya daripada isim, ya juzu, maka boleh tawassutuha, menaruh khabar itu di tengah, bainal fi'li wal ismi, antara fi'il dan isim. Famisal wujubi taqdimiha 'alal ismi, maka contoh wajib mendahulukan khabar dari isim, qauluka, ungkapanmu, kana fid dari sahibuha. Udah kemarin ini. Wajib mendahulukan khabar dari isim. Kana fid dari sahibuha, bab mubtada ya. Fala yajuzu hahuna, maka tidak boleh di sini taqdimul ismi 'alal khabar, mendahulukan isim daripada khabar. Kenapa? Li'alla ya'uda dhamiru, supaya dhamir jangan kembali, supaya dhamir tidak kembali ala mutaakhirin, kepada yang diakhirkan atau kepada setelahnya,
lafzan wa rutbatan, baik itu secara lafaz maupun secara urutan. Wa misalu, dan contoh wujubi ta'khiril khabar al ismi, contoh wajib mengakhirkan khabar dari isim, qauluka, ungkapanmu, kana akhi rafiqi. Fala yajuzu, maka tidak boleh taqdimu rafiqi, tidak boleh mendahulukan rafiqi ala annahu khabar, dengan niatan annahu khabar, atau atas dasar dia itu sebagai khobar. Nggak boleh. Kenapa? Li'annahu la yu'lamu zalika, karena sungguhnya itu tidak diketahui demikian itu. Li'adami zuhuril i'rabi, karena tidak nampak i'rabnya. Karena bisa semuanya bisa menjadi mubtada, bisa menjadi khobar, bisa menjadi isim kana, bisa menjadi khobar kana, kedua-duanya. Kana rafiki akhi, kana akhi rafiki. Nah, ini makanya harus yang menjadi isim itu itulah yang didahulukan, yang menjadi khobar harus dibelakangkan. Karena kalau tidak begitu nanti la yu'lam ainal ism wa ainal khabar. Tidak diketahui mana isim, mana khobar. Karena tidak nampak i'rabnya nih. Sama-sama bunyinya akhirnya sukun gitu, karena daya mutakallim. Ya. Wa misalu, dan contoh ma tawassata fil khabaru, dan contoh daripada apa yang tawassata fil khabar, khabarnya berada di tengah, qauluka, ungkapanmu, kana qa'iman zaidun. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman dalam Al-Quran, wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin. Kana haqqan, haqqan di sini menjadi khabar dari kana, nasru itu menjadi isimnya. Haqqannya sebagai khabar berada di tengah. Wa kadzalika, demikian juga sairu, semua af'ali hadzal babi, semua fiil-fiil bab ini, minal mutasarrifi, baik dari yang mutasarrif bisa ditasrif, wa ghairi, dan yang lainnya. Ya juzu, boleh katanya. Tawassutu akhbariha, menaruh di tengah khabarnya, bisyartil mazkuri, dengan syarat-syarat yang sudah disebutkan. Wa naqala sahibul irsyad, pemilik kitab al-irsyad, naqala, meriwayatkan, khilafan, terjadinya khilaf, perbedaan pendapat, fi jawazi, di dalam kebolehan, taqdimi khabari laisa alasmiha, perbedaan pendapat di dalam kebolehan mendahulukan khabar laisa dari isimnya. Wassawabu jawazuhu, dan yang benar adalah jawaz, boleh mendahulukan khabar dari isim, ya, dari isim laisa. Qala syair, seorang penyair mengatakan, sani jahil tilsa'anna wa anhum falaysa sawa'an alim wa jahulu alimun wa jahulu. Ya, laisa ini jadi sawaan itu menjadi khabar, alimun menjadi isim laisa, berarti khabar bisa lebih dahulu daripada isimnya. Wa zakara Ibnu Mu'ti menjelaskan, menyebutkan, anna khabar dama, sesungguhnya khabar dama, la yataqaddamu ala ismiha, tidak boleh didahulukan atas isimnya. Fala taqulu, maka oleh sebab itu tidak boleh engkau mengatakan la usahibuka madama qa'iman zaidun. Qa'imannya lebih dahulu sebagai khabar. Tidak boleh katanya menurut Ibnu Mu'ti. Wassawabu, tetapi pendapat yang benar, jawazuhu, adalah boleh. Dari mana kita ketahui itu boleh? Qala syairu, seorang penyair mengatakan,
لا طيب للعيش ما دمت مناغصة لذته بادكار الموت والهرم الموت والهرم. Ya. Tidak ada kebaikan dalam hidup itu selama kenikmatannya hilang dengan ingat mati dan tua. Ya. Orang yang selalu mengingat mati, dia akan selalu untuk beribadah, tidak akan hidup bermewah-mewahan yang bukan pada tempatnya. Gitu. Wasyara biqali, beliau mengisyaratkan dan ungkapannya wa kullun sabaqahu dama hadhar. Ai ila anna kunnal araba. Ungkapan beliau yang mengatakan kullun sabaqahu dama hadhar mengisyaratkan kepada anna kullal arabi, sesungguhnya semua orang Arab, ai kullan nuhati, semua ulama, nahu mana'a, melarang, tidak membolehkan sabqa khabari dama, mendahulukan khabar dama alaiha, atas dama itu sendiri. Tapi kalau mendahulukan khabar dari isimnya, tadi ada yang mengatakan boleh. Tapi kalau khabar lebih dahulu dari damanya sendiri, nah ini tidak boleh gitu. Wahada, dan ini katanya in arada bihi, jikalau dia maksudkan dengannya dengan kata-kata semua ulama tadi itu, jikalau dia maksudkan dengannya annahum mana'u, sesungguhnya mereka ulama melarang, tidak membolehkan takdima khabari dama, mendahulukan khabar dama alama al-muttasilati biha. Nah ini bisa dibenarkan katanya ya. In arada bihi, ini in arada bihi, jika beliau maksudkan dengannya tadi itu adalah mereka para ulama melarang mendahulukan khabar dama dari ma yang muttasil, ma yang bersambung dengan ma dama itu. Nahu contohnya la ashabuka qaiman madama Zaidun pamusallam, maka ini bisa diterima, musallam ya. Bisa diterima ini. Saya ulang. Nah, pendapat ini ya, tadi kan mengatakan semua ulama Arab, orang Arab, semua ulama nahu melarang tidak membolehkan mendahulukan khobar dari lafaz ma. Oke, katanya ini hadza, ini semua musallam, itu diterima. In arada bihi, jikalau beliau maksudkan dengan itu adalah annahum mana'u, mereka dia maksudkan mereka para ulama itu melarang atau tidak membolehkan takdima khabari dama, mendahulukan khabar dama alamal muttasilati biha, mendahulukan khabar dama itu dari ma yang bersambung dengan dama itu, seperti la ashabuka qaiman ma dama. Nah khabarnya dulu baru dama ma. Nah ini semua orang ada ya sepakat lagi tuh pamusallam, maka ini bisa diterima katanya. Nah wa in arada, dan akan tetapi jikalau beliau maksudkan annahum, sungguhnya mereka para ulama mana'u, melarang takdimahu, mendahulukan khobar ala dama wahdaha, terhadap dama saja, bukan ma-nya katanya. Nah contohnya la ashabuka ma qaiman dama. Nah sekarang qaiman ini sebagai khobar mendahului dama, bukan mendahului koma. Wa ala zalika hamalahu waladuhu fi syarhi. Demikianlah dipahami oleh anaknya di dalam syarahnya. Nah, kalau diinginkan bahwa mereka para ulama melarang mendahulukan khobar dama dari damanya, bukan dari manya,
fafihi nazarun. Katanya, oh di dalam pendapat yang mengatakan semua melarang itu nazar, perlu ditinjau kembali lagi itu pendapat itu. Nazar. Walladzi yazharu, dan yang jelas annahu la yamtani'u, sungguhnya tidak terlarang, tidak tercegah taqdimu khabari dama, mendahulukan khabar dama ala dama wahda, terhadap dama itu sendiri. Fatakulu, maka engkau mengatakan la ashabuka maka iman dama zaidun, kama takulu, sebagaimana engkau mengatakan la ashabuka ma zaidan kallam